E agora no ta ben falá de músika, no ti ben falá ma más um artista cabo-verdiano nomeóde pa CVMA des on, Tony de Frank, el ki sta nomeóde na kategoria de midjor funaná. Es sta li ku nos li na Show da Manhã, es sinhor la di Santa Cruz, mas ki ta vive na Europa, ta vive na imigrason. Es sta li ku nos es dias li. Tony, bom dia. Bom dia. Tudu bom? Tudu bom, tudu bom. Bu primeru CD, Engenheiro de Conberso. Exatamente. Engenheiro de Conberso, ki ki es nomi li, mo ki surgi? É nos cotidiano. É, Engenheiro de Conberso, pa mi, é, nos tudu é engenheiro de conberso. Assim, então, derivado da minha maneira de composita música, então minhas colegas começam a ta fala que então usa palavras fortes na música e que tem medo de escrever coisas pa retrata a sociedade que nós está vivendo hoje. Então, minhas colegas começam a chamar engenheiro de conversa. Engenheiro de Conberso. Exato. Então, não decidi dar nome ao álbum Engenheiro de Conversa. Bu álbum já tem uns tempinhos que sai, tanto é que ele que assegurou aquela nomeação para Exatamente. CVMA desse ano, mas lançamento já foi feito na Europa, né? Sim, já foi Estados feito Unidos? na Europa, nos Estados Unidos, sim. E Cabo Verde? Cabo Verde, se calhar em breve. Em breve? Em breve. Mas as músicas já só roda na rádio, já só coisa, mas ainda lançamento oficial que foi feito ali. Que foi feito ainda. Falando de essa emoção de ter sido nomeado o primeiro trabalho, já com nomeação. Sim, apanhando de surpresa. É uma surpresa boa. Uma surpresa boa. Bom, Você valoriza aquele trabalho, não se né? esperava. E sempre tinha convicção e tinha fé e pensamento positivo que em meu trabalho alguém te escutava melhor. Né? Mas em que pensava que ainda ser nomeado para a CVMA na ponto mais alto de música de nossa terra hoje. Mas tem uma coisa interessante, tem as músicas se espalharam no YouTube, por exemplo, pessoas sobre o cabo-verdiano, principalmente na imigração, então cabo-verdianos gostam de um bom funaná, que se me esta vive e bom um de que esse que tem na top, chama assim. Obrigado, obrigado. Então já decorrência de nomeação que tu fez um bom trabalho. Sim, é gratificante, extremamente gratificante. Um up, que se me Para uma força para fazer mais ainda. E mo que está ser promoção desse disco ali, esse está ser bem recebido, que assim na que as lugares onde que lançar. Graças a Deus, super bem recebido. E você nomeada agora na melhor Funaná. E nós no começo do programa com o Funaná, nós também termina a segunda parte com o Funaná, dez vezes nós chamamos para bem assistir Tony de Franklin na Show da Manhã, ele que está nomeado também na categoria de melhor Funaná. Não te desejo boa sorte, que tudo está corre direito, né? Quanto mais não seja, porque já sou aquele nomeação já é uma vitória. Primeiro trabalho no mercado. É verdade, é verdade. Exatamente. Certeza, certeza. Então já percebi, tempo de curto intervalo, mas antes de ir no intervalo, nós te deixou com o Tony de Frank, ele que está ali na Cabo Verde para bem para a 7ª edição do CVMA e ele é nomeado. Caminho Grande. Na meio de mar, ami com medo de bicho runho. Chega na terra sem confiança na pecador. A minha pensa na muda de miragem, onde sem pouco nhão, tá chegando na cruz de Caminho Grande. Foi desgraçado, condenado, tá com fama de catarapa, não tá junto. Foi desgraçado, condenado, tá com fama de catarapa, não tá junto. Laminho branco, jango já quem que entre. Narengue purga, jampara, pancura, vira. Na charanga, chanta, jovi, segunda, jovi, terra. Missionária, pega neve, alguém de mão, quem tá chega a casa. Foi desgraçado, condenado. Tá com fama de catarapa, não tá junto. Foi desgraçado, condenado. Tá com fama de catarapa, não tá junto.